Tongthok laina nango, rwchap laina nango, mwsa laina nango. Ang first, ang bo agi mo hai bumagrani achaimani salno palna rwngya agi, but ang jephuru puila Maharaj Bir Bikram Welfare Society hini Agartala o chwng join khaiphuru, aphuru ni simi ang bo actually bubagrani salno palainani rwngkha. O organization habwi. O organization chini yang ro phai kwrwng phaijak, o organization. In fact, chwng mo organization no puila tongmani agi o chwng official babe bubagrani palainani salno press khaikha. Hingkai omo hai tikhaino tini Government of Tripura mo salno actually government holiday declare ma khaikha. Thangnai year ni simi mo kaisa government holiday declare khaijakha, haini bagwi ang bo tini actually phai bo mankha. Hingkai mono tugui chwng mo belai kheno hambai to the government of chini hani hasteni government. Te chini mo je celebration, chwng tabuk oro school o khaikha, kamio khaikha, chwng nok thugui nogo nogo chini je mo history, mo bubagrani achaimung chwng tlang thangna nangnai. Tangwi hinba chini kaisa laibumani sinimung chwng kebono jodi sana thangkhe chini yaphang sobo, chwng chini yaphang se sana rwngya khe chwng bai khe himlainai sa. Chini yaphang no rwgwi chwng sana nangnai, yaphang se chini hamsanani chini development. Te kok ang te lokliya, te jotono no hambai riphiru, te tini ni mo salno chwng jotono no tongthokmani sal aswkno wngthung, hambai.